صح، شوف، اصبر لحظة. Following contest is scheduled for one fall. The worldwide الحين ضبطنا شو يسمونه ال package كامل. Women's Championship. يقول women's championship. لا، دي ذا روك اول شيء. The People's Champion. The Brahma Bull looks ready to lay the smackdown. لا لا لا، ما نبي بركات، انا نبي يطلع بدوج بالحزام. The Brahma Bull, the People's Champ. The most نجرب نتيجة جهدنا. كم ساعة قاعد اشتغل عليه ذي انا الحين؟ Rock is here. صدق فاضي. And this place is rocking. We've already seen that The Rock is champion material, but he recently proved he's red carpet material as well. Well, The Rock can certainly do it all. But balancing Hollywood and WWE is no easy task with the competition level والله this عجيب. high. والله اني I think you're being عبقري. a bit harsh there. From انا مو ذابحين الا هذه صورته تحت يمين. I'm sure he'll be a household name in no time. هذه شيء عجيب. He's the trailblazing, eyebrow raising, على كل مكان. the great one. كان يمدي بعد احط اكثر، بس يبي له شغل اكثر، ما صدعت الصراحه. Yeah, now we're talking. حبيبي امشي اطلع اغنية هاي رئيس امريكا، presidential يسمونه music. شوف الحزام، شو رايك في الحزام؟ Here we go, gentlemen. Huge title match coming up. And a huge opportunity for the champ to prove to everyone that there truly is none better in all of WWE right now. Well, this competitor has the pressure of the world on his shoulders. Not only facing The Rock, but also having to deal with the millions in the WWE Universe. والله اني عبقري. اخ، دمعت من الضحك. اصبر اصبر، انا بال transition screen مال الحزام. ايه الحين المفروض. Challenger from Miami, Florida, weighing in at 275 pounds, The Rock. حبيبي صار بالسماعة ما تطير. Women's Ultra-Violent Prestigious Women's Champion, Dolphy. مشكلة يقول دورثي، بس كنا يقول Championship title in play. شايل لازم. To be something special. Fuck يا رب، بنزل فيديو في يوتيوب مت من الضحك.